Ndi nthawi ya nkhani zathu mwa tsatane ndipo mauno muli ndi ine Jona Pankoko, koma poyamba nayi mitu yake. Kafukufuku wa bungwe la Mwapata Institute wati kugwiritsa ntchito manyowa ndi komwe kungateteze kukoloka kwa nthaka m'dziko muno. Nthambi yakalembera ya NRB yati kufufuza malipoti okuti munthu wina wapezeka ndi ziphaso zaunzika boma la Nkhotakota. Munkhani zina ndalama pafupifupi 180 million kwacha akuti zabedwa miyezi 10 yathayi kudzera njira zamakono. Tili ndizi komanso zina zambiri tiye limodzi. Tiyambe ndi nkhani yakuti kafukufuku wa bungwe la zaulimi la Mwapata Institute waonetsa kuti manyowa ndi amene angathetse kukokoloka kwa nthaka komanso kuthandizira kuti alimi m'dziko muno adzikolola zochuluka. Bungweli lanena izi ku Lilongwe pomwe limatulutsa zotsatira za kafukufukuyu. Rebecca Chincheka Matemba walemba ripoti lomakwerenga ndi Fale Banda. Malingana ndi achiwaula, doti la dziko lino lili ndi asidi wambiri ndipo zikupangitsa kuti feteleza asamagwire ntchito bwino. Ntchito imene boma layamba kugwira kale, koma kuti tikuthirira mang'ombe pa ntchito imene boma ikugwira. So ababa zakhala bwino fa nthawi zina zimathaweza kuti zinthu zimene likuchita boma mwina ndi zimene kafukufuku akulozera zosiyana. Kwa aba kafukufuku ndi zimene boma likuchita zizogwirizana. Ndiyo apa ntchitoyi ikuyenda bwino, ngati dziko tithapita chitsogolo limodzi. Mmodzi mwa akuluakulu munduna wa zaulimi Gertrude Kambaowa wati kafukufukuyu wabwera nthawi yoyenerera. Kuti bwerere ngati bena lili nthawi imeneyo ndiye kuti pakufunika be zochulukirapo zimene tingathe kumachita kuti tibwezeretse chonde chifike pa kuti chitithandizire kuti tizithasopeza zokolola zochuluka. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya Luwana a Patson Alivata wati kafukufukuyu athandiza tsogolo la ulimi. Kafukufuku wakuonetsa kuti kuotcha kwa mapesi ndi zinyalala ndi zomwe zikupangitsa kuti nthaka iziwonongeka. Nthambi yakalembera ya National Registration Bureau NRB yati kufufuza za malipoti okuti munthu wina amugwira ndi ziphaso zaunzika m'boma la Nkhotakota. Mlembi ku nthambi Amphatso Sambo watsimikiza za nkhaniyi pomwe wati adziwitsa kale apolisi. Malipoti akusonyeza kuti munthu uyu amupeza ndi ziphaso zaunzika zokwana 500, koma Sambo anakana kufotokoza zambiri polankhula ndi mtolankhani wathu Keri Napolo. Nkhani yatifikira koma pali panopa timve kuti apolisi afufuza kuti chenicheni ndi chani, koma kudzera mu kufufuza kwa polisiko ndi zimene zingatipatse information yambiri kuti mwina tilankhule nanu, koma tangofotokozera ifeyo mmene timagwirira ntchito yathu ndi mmene timagawira ziphaso zaunzika. Zipani zotsutsa boma m'dziko muno zati nkofunika kuti bungwe loyendetsa chisankho la MEC liyimitse ndondomeko yolemba anthu mkaundula wa voti imene ili mkati m'madera ena. Akuluakulu a zipani za DPP, UDF, AFOT ndi UTM abwerezanso kuti wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja komanso mkulu woyendetsa ntchito bungweli Andrew Mpesi atule pansi maudindo awo. Izi alankhula pa msonkhano wa atolankhani umene zinachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Mwazina zipanizi zati ndondomekoyi ikukumana ndi zotsamwitsa zambiri monga kuchedwa kwa zipangizo zolembera anthu mkaundula, kusowa kwa mafuta a galimoto ogwiritsira ntchito magenerator, komanso kulephera kwa bungwe la National Registration Bureau kuyamba kulemba anthu mkaundula wake. Apa zipanizi zapereka masiku okwana 14 kuti bungwe la MEC litsatire malangizo ake, kupanda apo zidzachita zionetsero kuyambira pa 14 mwezi wa Mawa. Ndipo Times yapeza kuti anthu ena omwe akufuna kuyimira pa mpando wa uphungu akumanyamula anthu kuchokera ku dera la phungu ena kukawalembetsa komwe wafuna kuyimira. Gawo loyamba lakalembera likuta pa 3 Novemba chaka chino kuchokera ku Mzuzu Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Pamalo olembetsera mavoti athandaza kumpoto mu mzinda wa Mzuzu mwachitsanzo anthu ena omwe akufuna kuyimira uphungu kumeneko akuti anakanyamula anthu kapiri mtende omwe ndi dera la phungu wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara omwenso ndi spikala wa nyumba ya malamulo. Yemwe anaona izi kuchitika Amatuda Ngwira anati kuyambira lolemba akhala kuona galimoto ya amafumu mkandawire omwe akuyimira kumpoto kwa Mzuzu itanyamula anthu
kuchokera kumpoto chakummawa kwa boma la Mzimba kukalembetsa pa masenta a Galileya ndi Thandazya omwe ali kudera kumpoto kwa mzinda wa Mzuzu. Akumatenga kuasisira mchiramo kenako azibwera mmodzi kuzalembesa ngati pangakhale kuti umboni ndi upereka ndi wabodzi tizavundukule m'mabuku amene amalemba tithauzasonyeza nkhope kuti izi si zakwathu kuno, izi ni za dera lakuti. Yemwe akuyang'anira kalembera wa MEC pa senta ya Thandazya a Nevas Chirwa anatsimikiza zolandira madandaulowa koma ananena kuti zonse anasira m'manja mwa mamonitala kuti aunikire ndi kuzukuta ngati anthuwa akuchoka kumadera omwe saderali. Tayika kwambiri trust yathu kuma monitors ncholinga choti iwo ngati ma representatives tili nchikhulupiriro choti akudziwa anthu amdera limene lili ndekuti ndi amene angamatithandize. Titafunsa ankandawire anakana zoti kunyamula anthu kuchokera ku madera ena a phungu, koma iwo anavomereza kuti galimoto yawo imanyamula anthu ena omwe ndi achikulire kuti akalembetse omwe akuti amavutika mayendedwe. Mneneri wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC a Sangwani Mwafuliwa anati anthu olembetsa akuyenera kuti azikhala anthu oti anabadwira kuderalo kapena kuti amakhala kuderalo kapena kuchita bizinesi kapena kugwira ntchito kuderalo. Sabata yatha apolisi mu mzinda wa Mzuzu adagwira amayena atatu kuchokera kudera la Dunduzu kumpoto kwa Mzuzu omwe amakalembetsa ku senta ya Mzuzu CCP komwe ndi dera pakati mu mzinda wa Mzuzu, ndipo akuti amachita izi atauzidwa ndi mkulu wina yemwe akuti akuyimira kuderali. Tidakali mu nkhani za ndale popeza nkhondo yofuna mpando wa utsogoleri wa chipani cha UTM yatentha kutsatira kuonetsa chidwi kwa anthu omwe akufuna kupikisana. Dzulo omwe akufuna kupikisana pa mpandowo adalitso Kabambe komanso a Matthews Ntumbuka apereka kalata zawo zoonetsa chidwi kufuna mpandowo ndipo alipira 20 million kwacha aliyense. Mlembi wa chipanichi a Patricia Kaliadi komanso nduna yakale a Newton Kambala nawo alipira ndalamazi kumano sadapereke kalata zawo. Kathe Maulidi akufotokoza kuchokera ku Lilongwe. Akabambe omwe anafika kukapereka zikalata zawo mmawa lero anati kusiya zikalata zawo kukutanthauza kuti iwo akonzeka kukayimira nawo pa mpando wa utsogoleri wa chipanichi. Akabambe alonjeza kudzakonza nkhani ya chuma cha UTM komanso cha dziko lino. Ine ndi 25 years experience ya ku corporate world, public sector komanso yodziwa kugwira ntchito ndi kukhala bwino ndi anthu. Wona kuti tikakhalira limodzi, tikagwira ntchito limodzi, zimene zikufunika pamalo zichitike. Ndiye ine ndikubweretsa ukadaulo umenewo, upangiri umenewo wakuna kuti tigwirane manja ife tonse kuchipaniko. Kuti tigwire ntchito limodzi, tiunike kuti masomphenya athu akhautani. A Matthews Ntumbuka omwenso akufuna kuyimira mpando omwewo nawo akasiya zikalata zawo ndipo afotokoza zifukwa zomwe akufunira kuti nthumwi zikawavotere. Nzanga Dr. Saulos Close Chilima akusiya Airtel anandiuza ineyo mawu kuti dziko lathu la Malawi lifunika munthu mtsogoleri ngati CEO akaitembenuza imene chamene timatembenuzira makampani. Ndipo mkati muone pa makandidate onse amene ali ndi experience yochokera private sector yotembenuza makampani ndineyo. Mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliadi nawo alipira theka la ndalamayi kusonyeza chidwi kufuna kupikisana malingana ndi zomwe tauzidwa ndi omwe akuyendetsa ndondomeko yawo imira. Ndalama zokwana 180 million kwacha akuti ndi zomwe zabedwa miyezi 10 yapitayi kudzera mu njira za makono mdziko muno. Membala wa board ya bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority Makra Amala Kawale waulula izi ku Lilongwe pomwe amatsegulira mwezi wa kampeni yodziwitsa anthu zachitetezo pa makina a internet. Kuchokera kumeneko Esna Tembo walemba ripoti omwe akuwerenga ndi Brenda Kayo. Akawale ati makesi okwana 27,000 ndi omwe ena amafuna kubera anthu ndalama potumizira ndi kulandira pa foni. Iwo ati anthu akuyenera kudziwa zovuta zomwe angakumane nazo pogwiritsa ntchito njira zamakono kuti athe kuziteteza kwa anthu akuba. Pali ndondomeko zosiyana-siyana. Imodzi mwa ndondomeko imene tayika ndi zinthu zimene tikupanga kunoko lero kukumbukira
kukhazikitsa mwezi wapaderadera wa November kuti ukhale mwezi okhudzana ndi cyber security kuti anthu adziwe, chifukwa chonena kuti anthu ambiri sakudziwa, ifeyo tikufuna kuti anthu adziwe. Ndiye mwezi umenewu ife ya makra tikhala tikuonetsetsa kunena kuti tikufikitsa mauthenga athu m'madera osiyanasiyana. Komanso ifeso amakra takhala tikalikiliki kukonza ma regulations kapena malamulo ndondomeko yoti kodi munthu akakhalonena kuti wachitidwa chipongwe pa internet kapena ena akakumusokoneza ndi malamulo anji amene adzigwira ntchito kapena zilango zake zikhala zotani. Makra yapanga zimenezizi ncholinga chonena kuti anthu azikhala otetezedwa, anthu aziopa lamulo, azizoti lamulo ligwira ntchito ndithu. Mkulu wa bunge la maufulu wa ana Article 3 a Boniface Mandeli ati pali kukwera kwa chiwerengero cha makeses onyozana pa intaneti ndi zina zotero, ndipo ati ana ambiri ali ndi mafoni komanso amagwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti. Khazikitsa ndondomeko zosiyana-siyana kuti ziteteze ana nthawi imene akugwiritsa ntchito makina a intaneti, komanso takhazikitsa malamulo ena amene akufuna kuthandizira chimodzimodzi, komanso tinayiwala muchizungu muja ndi cyber security unit ku polisi imene inakhazikitsidwa under Malawi Police Service kuti ithane ndi mchitidwe wa nkhanza kapena chinyozo china chilichonse chimene munthu wina aliyense amakumana nacho pa makina a intaneti. Apanso pomwepo ndi pamene ana akutetezeka. So ngati dziko ngati tionetsetse kuti primary school, ku secondary komanso ku college ngakhale ku nyumba ana akuphunzitsidwa kagwiritsidwe ntchito ka makina internet moyenera. Kampeni iyamba pa 1 November ndipo ikhala ikuchitika m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Mukuonera nkhani mwa tsatane kuchokera kuno ku Times. Tindi zambiri tikangonera izi. Yabiranso ndi moto yaikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matimu osewera adaiphunye chaka chino ndani. 30 mita Airtel libe size madolo mwakonzeka. Airtel top 8 za madolo. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top soy soya pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Kulandraninso ndipo popitilira ndi nkhanizi bunge la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati kuyambira pano anthu adzigula mafuta agalimoto pa mlingo umene utayikidwe. Mukalata imene bungwe latulutsa lati munthu aliyense ogula adziwuzidwa mlingo umene angagule pamalo ogulitsira mafutawa. Bungwe litalengezanso kuti kugula mafuta awa mzigubu ndikoletsedwa. Izi zikudza pamene dziko lino likukumanabe ndi vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto. Isaac Salima anayankhula ndi mneneri ku bungweli Afitina Khonje. Tiyenera tionetsetse kuti onse ali ndi mwayi otha kugula mafuta. Komanso pa nthawi yomwe
tiyenera kuchitapo mowonjezera kuti titeste tilimbane ndi mchitidwe wina umene ukuchitika ongogulitsa mwina mafuta mzigubu kapenanso mu makontena ena ndi kukhala mafuta pa black market. Nde kuti tikwanitse zonsezi tikufunika kuti tigwire ntchito limodzi ndi ba oil marketing company awani makampani osasa mafuta komanso makampani amene amagulitsa mafuta ma filling station kapena ma service station komanso ngakhale anthu ogula ndi makamaka anzathu azachitetezo. Mwina mukhoza kwawoza zotani anthu kuti mafuta atha kupezeka chaposa chidapa? Zimenezo tikamba mawa bwinobwino tikhala ndi fuel update tiitana atola nkhani ku Blantyre kuti tidzafotokozere kuzera mwa atola nkhani wa mtundu wonse wa Malawi kuti kodi nkhani za mafuta zili pati panopa. Amenewo ndi Fitina Konje amene amalankhulira bungwe la Mera. Tikupatsirani zambiri za nkhani popeza akuluakulu a Mera akhala akulankhula ndi atola nkhani mu mzinda wa Blantyre mauno. Bungwe la Tobacco Commission lati lapeza ndalama pafupifupi 650 million kwacha kudzera kufoja wa chinyengo imwe lidalanda kamba kuti alimada achita za chinyengo mabero awo. Neneri ku bungweli Aterefolas Chikwenembe wati bungweli linakwanitsa kulanda foja okwana 170,223 kilograms kuchokera kwa alimi amene adayika zinyalala pofuna kunamiza ogula. Brenda Kayo akufotokoza. Chigwenembe said the nested tobacco barrels were handled by commercial graders and offered for sale on Tobacco Commission. Tipepese kamba ka ripoti limenelo. Nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yati pafupifupi mawanja okwana 22,000 ndiomwe apindule ndi thandizo la mpunga okwana ma metric tons 1,100 omwe boma la India lapereka ku dziko la Malawi. Thandizoli lidalengezedwa ndi mtsogoleri wa dziko la India Draupadi Murmu atayendera mdziko muno sabata zingapo zapitazo. Brenda Kayo ndiye mwali ndi nkhani yonse. Zoli mkulu wa bungwe la Dodma a Charles Kalimba nati mpungawo wayamba kale kugawidwa kamba kanjala yomwe ili mdziko muno. Tsimikizira kuti mpunga uja wose wafika anditayamba kale kugawa kwa anthu amene akuvutika. So izizi nchifukwa chakuti mamizimu anthu ambiri ali ndi njala andi tikuyesetsa kuti tipeze chithandizo kuchokera kwina kulikonse chimene chingapezeke tapasa anthu amene aja kuti pasapezeke munthu amene afe ndi njala pa nthawi imeneyi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Ashubia Global Krishna anati boma la India lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa nthawi yomwe ili pa mavuto anjala. Thandizo liladza kudzera kupempho la mtsogoleri wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera pomwe adalengeza kuti dziko la Malawi lakhudzidwa ndi njala m'maboma 23 kamba kachilala chomwe chinadza kamba ka mphepo ya El Nino mu mwezi wa Machi. Achakwera adapempha ndalama zoposera $200 million. Malipoti kuchokera ku bungwe la Malawi Vulnerability Assessment Committee lidalengeza kuti anthu okwana 5.7 million ndi omwe alibe chakudya mdziko muno. Oyendetsa ntchito ya Skills for a Vibrant Economy SAVE Grenland Nkwende wauza sukulu zomwe zikupindula ndi ntchitoyi kuti zichite machawi pokwanitsa ndondomeko zofunikira kuti zikhale ndi mwayi opeza ndalama zomangira zipinda zophunziriramo. Sukulu zizapatsidwa malire apa 30 November chaka chino kuti zichite izi. Kufikira pano ntchitoyi yomwe idayamba mchaka cha 2021 yangogwiritsa ntchito ndalama zokwana $33 million kuchoka pa $100 million ya ntchitoyi. Feston Malekezo wadzandi report. Payankhola lachiwiri pomwe sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu inapereka malo oti contractor agwirepo ntchito yomanga chipinda chophunzirira chotchedwa ETIC, Ankwende auza sukulu za ukachenjede mdziko muno kuti pomafika pa 30 November akhale atamalizisa zokonzekera zonse zoti nawonso ayambe kumanga. Iwo ati kupanda apo ndiye kuti sizipeza nawo ndalama zogwiritsa ntchito kumanga zipinda zophunzirira pansi pa project ya SAVE. Chimene ndimalimbikitsa mene mundiamo nchakuti tawauza kale makoleji yonse tikugwira nawo ntchito wakuti a World Bank atiwuziratu kuti
college imene sikhala ili ndi contract kufika pa 3 November ndiye kuti simangaso pita kutsogoloko ndiye tawuza kuti afulumire. Mawu ake wachiwiri kwa wachiri wa chancellor wa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Profesa Wapulumuka Mluwafu anati chipindachi chigwiritse ntchito ndalama zokwana 7 billion kwacha ndipo chitenge miyezi yokwana 15 kuti chimalizidwe omangidwa. Pa nkhani ya ICT komanso kubwereza mphamvu renewable energy and kuti atobwera kunoku kudzagwira ntchito ndi aziphunzitsi komanso anthu ena amene ali ndi ukadaulo kuti athandize akamachoka panopa azikagwiranso ntchito madera osiyanasiyana mdziko lino. Ndipo poyankhulapo mkulu wa DEC Construction Adan Charlie atatsimikiziridwa kuti ndalama zilipo kotero kuti ntchitoyi ayimaliza mu nthawi yake. Ma project ena amakhala kuti mwina ndalama zikuchedwa o ndalama zichapalibe ndi nthawi zina contract amazaoneka ngati olephera koma sitikuona chifukwa cholepherera chifukwa ndalamazo zilipo. Project ya SAVE ikufikira sukulu za ukachenjede zokwana zisanu zinayi komanso sukulu zina zokwana 37 zaluso la manja. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane na inso mitu yake. Kafukufuku wa bungwe la Mwapata Institute wati kugwiritsa ntchito manyowa ndi komwe kungateteze kukokoloka kwa nthaka mdziko muno. Nthambi yakalembera ya NRB yati kufufuza malipoto kuti munthu wina wapezeka ndi zipaso zawo mzika mboma la Nkhotakota. Nkhani zina ndalama pafupifupi 180 million kwacha akutiza bedwa miyezi 10 yathayi kudzera munjira za makono. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa magina internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook Times 360 Malawi, X Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895# mnalindine Jona Bankoku mawabwino.